Ma yella wawal iweznen i d-yerran lwelha kter n wiyaḍ i d-wwin wid i d-iḥeḍren ass n ssebt deg usalay n Medduḥa di temdint n Tizi Wezzu, tajmilt i yuɣalen i umeɣras Muḥemmed Ɛwin. Mebla ccek d win i d-yewwi uselway n tɣiwant n At Cafeɛ. Deg wawal-is, yewwi-d yiwet n teḥkayt neɣ d teqsiṭ i d-yeḍran asmi i tendeh tegrawla n tmurt n Lezzayer. Yenna-d akken di tama-agi-ni n At Cafeɛ d Uẓeffun, llant snat tudrin ttnaɣent ɣef wakal u ssawḍent armi fkant ttiɛad akken ad myewwatent s leslaḥ. Jemɛen, jemɛen At Cafeɛ, taggara ur d-ufan ara lḥal. Amek i tt-xettmen, xettmen-tt, nnan-as ihi, akka n wass n lǧemɛa, n wass n ssebt, am wass-agi, ad d-nelqi, nnan-as ad nemlil ar din d rrṣaṣ. Ihi, nnan-d yella Si Muḥend Saɛid Uẓeffun, yella Muḥend Ɛwin. Nnan-d llan dinna, Si Qeccuba, ulac wi yeḥṣan, axaṭer lweqt-nni. Ihi, nnan-d imi tt-xettmen, nnan-as azekka ma ad nemlil ar wasif, tama ad tɛeddi tayeḍ. Ur aɣ-nawi zlen. Nnan-d yekker-d, wala ma ẓriɣ ma mačči d Muḥend Ɛwin-agi, d Muḥend Saɛid Uẓeffun, nnan-d yekkes aqeccabi. Yerfed aqeccabi, en tenue de combat, l'arme de guerre. Nni-as ihi, nekkni nekker ad d-nawi, ad d-nawi tamurt. Nekkat amek ad d-nawi tamurt. Kunwi mazal tettmenɣam wagar-awen, tettmenɣam ɣef wacu tettmenɣam, tettmenɣam ɣef akal. Ɣef tregwa. Xaṭer ur ntettut ara aytmaten nekkni s Leqbayel, mazal ar ass-a. Ɣef wacu nettmettat? Ɣef tregwa, ɣef akal. D'ailleurs, la wilaya de Tizi Ouzou, nesɛa un problème énorme des oppositions. Mi truḥeḍ ad txedmeḍ lḥaǧa akka i d-ggan akken ur tt-txeddem ara. Wagi ad t-id-iniɣ, axaṭer c'est une occasion, ass-agi, ahat ilaq ara d-isekcem Ṛebbi lecɣal-agi, mi ad t-id-iniɣ. Bon, waqila nnan-d, Allahu aɛlam, nnan-d rebɛa yid-sen. Yenna-yas ihi, mlilet ar din. Nekkni nekkat ad d-nawi tamurt n Lezzayer, ad tt-id-nerr, ad tt-id-nekkes deg uɛdaw. Kunwi mazal tettmenɣam, tettmecqarem bac ad tennaɣem wagar-awen. Yenna-yas ihi, nekkni ara n-tafem din. Am wigi, am wigi. Ihi, ma d irgazen i tellam, ass n ssebt ad truḥem ar din, ad ɣ-tafem din. Taqsiṭ-agi-ni i d-yewwi uselway n tɣiwant n At Cafeɛ tbeggen-d azal meqqren i sɛan imanaɣen d imeɣrasen n tmurt n Lezzayer, imi fkan ula d lerwaḥ-nsen am Muḥend Ɛwin, akken ad idiren wiyaḍ di lehna akk d lḥerma. Nesteqsa-d yiwen umanaɣ neɣ yiwen umjahed i yellan d umeɣras Muḥemmed Ɛwin, ad s-id-nsel. Netta d ccaf-nwen, amek yettemɛamal yid-wen? Zi Muḥend Ɛwin yettemɛamal yid-neɣ am yiwen uǧundi nniḍen. D lmes'uliya kan i ɣ-iferqen, baqi, yeɛni ayen nniḍen i ɣ-ifriq ara. Yeswag lmakla, yeswag llebsa, nekkni g lweqt-nni, netta meqqer fell-aneɣ, nekkni meẓẓiyit. D netta i yezgwiren zdat-neɣ, i yettqerriɛen fell-aneɣ, i ɣ-iseḥfaḍen amek ara nexdem lkumba-nneɣ, amek ara nesteḥfeḍ iman-nneɣ. Umbeɛd, yuɛer cwiya fell-awen, neɣ ḥnin, neɣ amek? Tzemreḍ ad ɣ-id-tawiḍ akka fell-as? Si Muḥend Ɛwin, ḥnin bezzaf, mačči yewɛer, ḥnin bezzaf. Yeɛni, lḥaǧa, akken qqaren, yeɛni, la sentiment n lɛibad, ḥnin bezzaf, yettḥassa fell-aɣ bezzaf. Lameɛna lḥaǧa n nniḍam, d yiwen i yettqadaren nniḍam mliḥ, d yiwen i yettqadaren les directives n tura deg lweqt-nni. Muḥend Ɛwin neɣ Muḥemmed Ɛwin, ad t-irḥem Ṛebbi, ilul deg useggas n 1916 di taddart Iɣil Mḥend. Yella gar imezwura i ikecmen di tegrawla n tmurt n Lezzayer. Yeɣli di tegnit n lḥerma ass n 29 décembre useggas n 1957 deg umkan iwumi qqaren Almagectum, ad t-irḥem Ṛebbi. Tajmilt-agi i s-yuɣalen ḥeḍren-tt-id aṭas n yimḍebbren n twacult tegrawliwt, gar-asen anemhal n yimjahden Belqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.